Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Ko koe pē homau nofoʻanga malu. Potu folofola, Saame 90, veesi 1 ki he 2. ʻEi, ko koe ko homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Sīsū, ko e makatuʻu, fakamalu kiate au. Kuo u hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻā, ko e fuʻu toafa ʻeni, ʻikai ha ʻakau lelei. Ko e koto makamaka, ʻikai ha mālōlōʻanga. Ko e fakafetaʻi ia hoku laumālie he ʻaho fakakoloa ko eni. He ʻoku ou ʻilo fakapapau, ko koe pē Sīsū hoku nofoʻanga malu. Neongo te u aʻa he vai, hake he moʻunga pea u hifo he teleʻa, ʻoku ʻikai pē ke u manavahē au, he ko koe pē Sīsū ʻoku ta fononga. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakaafeʻi maʻu ai pē koe Sīsū ke ta ō fakaʻaho. Koeʻuhi ke u malu ai, kae ʻumaʻā hoku kiʻi fāmili, ʻio, kae meʻa tēpū ke haofaki hoku laumālie ki ho puleʻanga. Pole ia ʻeku moʻui he ʻaho ni, ke u matanga mai mei he koloa mo e matelie ʻo e māmani ko eni. He naʻa ku pehē he taimi lahi, ko hoku nofoʻanga malu ia, ka tā koā ko e koloa ʻosi pē ia. Fakafetaʻi, ko koe pē Sīsū hoku nofoʻanga malu ʻi taimi pea ke u aʻusia ʻa ʻitāniti. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻaho ko eni ʻoku uki kitautolu ʻaki ʻa e lotu ʻa Mōsese, ʻEi, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa e māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ko hotau ʻOtua ia, ko e ʻOtua talu mei muʻa pea ʻoku lauikuonga, pea ʻoku tau monūʻia ʻetau falala ki he mafi ʻo Sihova, he ʻoku tuʻuloa ʻa e moʻui ʻa e kakai ʻoku falala ʻOtua. Neongo pe ko e hā e fāliunga ʻo e fonongaʻanga ʻo e māmani ko eni, ʻoku ne ʻafioʻi pē ʻa e meʻa kotoa pē. Manatuʻi, lau maʻu pē hoʻo folofola, pea ke faʻa lotu, falala kia Sihova, ʻave ki ai hoʻo kavenga, he te ne ala pē ʻo hiki, hilifaki ki hono uma, pea te ne toho pē ke ofi, ke ʻaʻau hono maʻamaʻa, kae ʻoʻona hono mamafa. Manatuʻi, talaange pē kia Sīsū, ke mo ō pē he ʻaho ni, pea hokohoko atu. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.